Am akken yella yetturaǧu d imyaten n yimezdaɣ i d-yurzan si rebɛa tɣemmar n tmurt n Leqbayel akken ad rren tajmilt taneggarut unaẓur Ḥli Ɛli. Nerza-d pour accompagner Dda Ḥli Ɛli à sa dernière demeure. D yiwen unaẓur i d-yefkan aṭas i ccna n teqbaylit, aṭas inaẓuren i iɛawen, yefka aṭas lqima i yettmuddu azal ameqqran i lfen neɣ i les paroles, yeɛni akk i yeɛnan ccna n teqbaylit. Qqareɣ ara yexdem aṭas i yidles, wagi neẓra-t, nessen-it, nḥemmel-it, nettqadar-it. Meɛna d yiwen i iḥemmlen tigemmi, i iḥemmlen tanaṣlit, i iḥemmlen tajaddit. Ass-agi, c'est toute la famille artistique, akk tawacult n tẓuri i yellan, i iḥeznen. D yiwen i ixedmen aṭas i ccna n teqbaylit. D acu, leɛmer d-iskan iman-is akka publiquement neɣ kra. Zemreɣ ad d-iniɣ am akken ixeddem s tuffra, mais ayen yexdem yesɛa azal meqqer. Donc, yeǧǧa-yi-d snat tezlatin. Naqal ad tent-nexdem akkenni. Ur yektib wara, ur tent-nxeddem ara, ad tent-xedmeɣ nekkini, c'est une manière ad s-rreɣ tajmilt, d'une manière ou l'autre. Tekkaw tetteffaḥt deg imawen-nneɣ. Zemreɣ ad d-iniɣ Yasmina teggujel i tikkelt tis snat, teggujel ccna n teqbaylit. D afennan ameqqran, d yiwen i d-yeǧǧan d agerruj akk i ccna neɣ yidles s teqbaylit. D yiwen diɣen i ixedmen i wakken-nni akk ayen d-yeǧǧa ad yili, ncallah, d lsas i lfen akk d yidles azzayri. U xas ulamma isem n Ḥli Ɛli icudd aṭas ɣer ccna, acu kan amennuɣ n mmi-s n At Buɣerdan yugar ayagi. Di taɣect-nni yeǧǧa-yi-d Jeddi Abernus, i iḥulfa s wayen akk i ssaramen Leqbayel d Imaziɣen i merra. Axaṭer armi mbeɛd i fehmen belli Abernus, c'est le patrimoine, ma hwa-yas, c'est le patrimoine immatériel, mais matériel, mais il est transmis de façon immatérielle s teqbaylit, s teqbaylit i ten-yeǧǧa, yeǧǧa-yi-d Jeddi Abernus, Abernus d-yeǧǧa baba, la référence à la paternité, à la lignée de transmission. D yiwen deg yergazen, seg wasmi i yebda yuɣal d ilemẓi, ixdem f teqbaylit, ixdem f tmaziɣt, d yiwen qui était désintéressé de tout, c'était pas un matérialiste, d win i iḥemmlen tameslayt, d win i iḥemmlen tamaziɣt, et ça a été toujours meskin son combat. C'est quelqu'un qui a été un artiste engagé, un poète aussi engagé. Il a apporté beaucoup pour la... Beaucoup ne le savent pas, mais c'était un membre fondateur de la Ligue algérienne pour la défense des droits de l'homme. Donc il a apporté beaucoup pour le patrimoine, pour l'identité berbère, pour la culture berbère, pour tamaziɣt. Si tama-s, tawacult n Ḥli Ɛli, nettat tettwali di lmut n Ɛli d talalit nniḍen unaẓur. Ass-agi mi walaɣ tajmilt i s-terram, mi walaɣ ayen akk i d-yusan ar ɣur-s, ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen, ayen akk i d-yusan d argaz neɣ d tameṭṭut, d aqcic neɣ d taqcict, ad wen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ncallah yeǧǧa-yawen-d akk ayen yelhan. Ferḥeɣ mliḥ mliḥ. Argaz-agi yella, ur yemmut ara. Yeǧǧa-yaɣ, yeǧǧa-yaɣ-d. Yenna-yawen ǧǧiɣ-awen-d abernus, ḥadret tafamut. Yeǧǧa-yaɣ-d jeddi abernus, abernus i yeǧǧa baba-s. Yenna-d ḥadret ɣef wammus, i wakken ur tɣelli lqima-s. Fell-as ur ttak afus, fell-as ur ttak afus, xas terbeṭṭel deg yiwwas, yeǧǧa-yi-d jeddi abernus. Nnan at zik, ttɣibin wudmawen, tteggrawen-d yismawen. Di tizi n wass-a, Ḥli Ɛli a ɣ-iǧǧ i lebda. Acu kan, abernus i d-iǧǧa ad iqqim i lebda, d talaba ara isbur yal aqbayli d teqbaylit yuɣen aẓar n Ḥli Ɛli. Sgunfu di talwit, di talwit.